Ciano, usciamo? Usciamo? Ma a tia cu ti ci porta? Ma sì, dai, vatti a vestire! Ma dove devi andare? Con chi? Quannu? Chi fora su tutti positivi? Lu munnu sta crollannu e tutti chi pinsati di abballari cu lu TikTok. Ci sono cose importanti nella vita. Io havi una simana ca aspettu ccà l'elezioni del nuovu presidenti e tu no cchiù bellu vestiri. Mi misi lu pigiama novu puru. E poi stasera c'è posta per te. Ci andiamo a divertire! Ah, tu vuoi fare la baldoria, vuoi fare? La baldoria vuoi fare? Sì! Io no. Accamora non mi va. Già m'annoiai puru a fari stu video. Lo sai chi ti dico? Statti a la casa cu mia e ti la fazzu fari io la baldoria. Aspetta, ma tu lu Green Pass ce l'hai? Sì, ma mi scade a mezzanotte. E vabbè, dopo la mezzanotte ni mettemu la mascherina. Vai, vai. Uè, Concita, usciamo? Uè, Concitano! Sì, ma mi scade a mezzanotte.